anymore. Ne mogu. Joj! Ćao ljudi, danas radimo challenge, ne znamo koji challenge radimo, zato što je Jeca rekla ne smete da znate koji challenge radite. Tako da, nemam pojma šta radimo. Usput ćemo saznat šta radimo Jeca. Samo znam da mi Jeca stavila zvučnik na sto. I Jeco, ako si ti spremna, mi smo spremni za nemam pojma šta. Ja ću da pobedim moj challenge. The sweetest dream will never do, I still miss you, babe. And I don't wanna miss a thing. Izvinjavam se, ovo su tehničke, kako se kaže? Problemi. Tehnički problemi. Uskoro se vraćamo u program, malo nam je mikrofon u kadru. Malo EPP. Može? Može. Drake. Drake, uvađamo pesmu šta je? Drake. Okej, oni su sad jako failovali challenge. Kako mogu da failam challenge, ne znam šta je? Pa smo podali pesmu. Challenge je da ne smijete da pevate uz pesmu. Dok puštam. Ček, ti mi pustiš pesmu i ja sam da pevamo. Da, vi ne smijete da pevate tekst pesme. Ju, brate. Alright, to je lako. Ajde, dobro. I to je ceo challenge. Da, to je sad ništa više. Anymore! Let it go! Let it go! Close the door! Close the slam the door! Ne! Failovali smo sićo. A bukvalno je pesma Let it go i ja da ne pevam, brate. Poenta je pevaj, brate. I can't hold it back anymore, savršen opis. Sada. ajde. Daj da mu težam još više. Ne smijete da se pomerate, ne smijete da otvarate usta, da pomerate glavu, ništa. Samo stavite ruke na sto i da ništa ne radite. Hoćemo. Zar ti stvarno malo ne znaš ko sam ja? Zar ti nikada nisi čula za džuganija? Pa to sam ja, da si znala to. Dođi da malo čuskamo. Hajde vodit ću te sad od radija i čekat ću te dole kod kolima. Close my eyes! I don't wanna fall asleep cause I miss you, babe. And I don't wanna miss a thing. And I don't wanna miss a thing. Cause even when I dream of you, the sweetest dream I'll ever do, I still miss you, babe. And I don't wanna miss a thing. Miss my smile. I don't wanna miss my kiss. I just wanna stay here, right here, just like me. Nemamo copyright, ali može iza kraja. Ako ćemo pevati na sve pesme, na ovu nećemo pevati. Da, onda su stvarno problemi. Nemojte pevati, to je challenge. Selo je raj. Što novi žednik ima to. Slušaj, nemoj pomerati nogu. Moj zavičaj. Zavijaju nam kjere dok mi zavijamo čaj. Grad je bye bye. U gradu ljudi kradu, zato selom prošetaj. Sve nam je haj. Od traktora do cura ništa nema lažni sjaj. A kako mečka BMW, Passat ili Jeep? Beži bre. Kombajn u njivi, to je pravi trip. Veruj mi. Diže se prašina, žito vršem ja. Po lednjem putu mene vije curica. Ovaj challenge je previše težak za nas. Evo, sad se stvarno neće pomeriti. Ajde. Fail, dobro. Ne radi nas jedna takva muzika. Ne radi nas ta pesma. Staying alive,
pevanje čemu. Udeli se ženjojka Mrkonjić grada. Da li bih ti valjala, kad bila bih ne valjala. Uopšte nema nogu, pomeranje. Da bih valjala, kad bila bih ne valjala. Da li bih ti valjala? Radi me, brate, radi me ritam. Ajmo večeras izaći. I ljudi, hvala što ste gledali još jedan klip od Stubera. Ako ste vi izdržali da ne pevate, onda ne znam šta da vam kažem. Ne znate da slušate muziku. Ili imate strpljenja. Ili imate previše strpljenja. Zen Master meditacija. Lupite taj like, share, subscribe, bla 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 bla. Vidimo se u sljedećem klipu. Ćao! Ćao! Da li bih ti valjala?